Madam. Yes? What is this? It's you now. No, no, no. This is not me. Oga, this is you. Are we shooting a horror movie here? Oga, this is natural makeup on your face. See the way I look now. You made it to look like zombie. Oga, calm down. Which kind picture be this one? Oga, calm down. For real life, shey you fine? You fine pass this. You fine pass this for real life. Shey you fine? Me and you, who fine pass? Oga, calm down. You come here, you no bring makeup. I apply makeup for your face. Make you take fine well well. Shey you no fine like this? You no dey see picture? This is not me. No, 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 no. Oga, this is not me. You are not shooting horror movie here now. Oga, come on, this is you. This is, see, my camera is very good. Bad photographer. I'm one of the best photographer here. Don't tell me. For where? For this my area. No, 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 no. I know something. Oga, I know something. Come and pay my money. Let me get away from here. See. Oga, you be monkey. You be monkey, monkey. You no fine. I still make you fine. You no fit say thank you, monkey. Ọlọ́mọ bá ti yá yín jẹ́.